Dai, wora, chye ginhka na, chye ginhka na. Ndai hpung ngu gaw masha hpaw da ai n rai nga. Hpung gaw ngai mi kaw na tsun ai, hpung gaw Karai Kasang nan hpaw da ai Hkristu a hkum. Dai majaw, anhte dai langai mi hpe atsawm sha chye ginhka ga, shing n rai jang, institutional church, masha hpaw da organization ngu gaw ndai, shinggyim masha hpaw da uhpung uhpawng langai hku sha rai wa jang gaw, dai gaw Karai Kasang a hpung ngu n tsun lu wa de du wa na. Ya anhte yawng gaw, Karai Kasang up ai kata gaw, Karai Kasang a tsawra myit kata gaw she, dai n nga wa jang, tsawra myit n nga wa law. Nawku hpung ni mung ya, anhte tsun ai, ndai gaw da ai tara ni soi da nga, gaw da ai tara ni, tara hpe nau wa manat wa jang mung, institutional church, tara chyu hkan shadik shatup na she hpa baw mat mat wa da nga jang, love ngu ai tsawra myit n rawng mat ai du. Dai shaloi hpa byin ta? E, na amu hte rai, anhte hpa n sai. Anhte la ni amu ngai hte hpa n sai. Ndai nye lit ndai, nye rawt ndai han. Nga ni, o, shinggan kaw na, o, asuya rung kaw na, o, magam gun ni zawn myit gasat ai ni rawng wa, tsawra myit hkyet wa, nga jang gaw, dai gaw, n hkrak sa, nawku hpung. Karai Kasang a nawku hpung gaw, tsawra myit. E, ndai, mi kaw na yin ndai, separation of church and state nga gaw, chye ginhka na matu, chye ginhka na matu. Kayau kaya rai wa jang e, shanut shanat byin wa. Shanut shanat byin yang hpa byin na nga, hpung n ru n ra byin. Hpung masha kata gaw langai hte langai chye na lam ni, hkam la lam ni, n bung wa jang, daw wa, hka wa, shai wa, bra wa byin wa chye. Rai majaw, ndai hpe mung, dai hku tsun da hku rai nga. Ya, nyen ga hkungga nga de, machyi mi ndai tsun san lang yak na ngai, machyi mi hti dan. အသင်းတော်နှင့် လောကီအာဏာစက်တို့ သီးခြားရပ်တည်ခြင်း။ Ndai hpe tsun ai ga rai, separation of church and state. Hpang jahtum lat lai lam nambat mali gaw, local church autonomy ngu gaw, nawku hpung a awng dawng ahkaw ahkang. Ndai hku sha ka tsun na. Ndai ma, chye na na matu tsun dan, local church autonomy. Ndai ma, chyi mi matsing da ga. Rai kung ra re law, nawku hpung gaw awng dawng ahkaw ahkang lu nga majaw, ginwang ni hpa tsun yang tsun, ginjaw hpa tsun yang tsun, madat na re ngu ai de mung n du wa na, majaw byin na law, democracy re, democracy, anhte hkalup hpung ni gaw democracy shawa law law a ra ai lam hpe she hkan ai, rai timung, tsang na lam langai mi nga, shawa law law nan kalang kalang, ndai mungga hte nhtan shai ai maga de rai wa sa nga jang gaw, dai mi tsang nga sai. Democracy gaw kaja gaw kaja rai, democracy mung ndai anhte Hkristan hte Karai Kasang mungga hte nhtan shai ai maga de yawng chyawm myit hkrum wa jang chyawm gaw, Karai Kasang man e gaw mi ya wa na lam nga. Dai rai majaw, ndai hpe mung grai majaw byin na, ga shadawn ya anhte Yangon buga hpung u ga, gade hpung kaba ngu ma, anhte gaw awng dawng ahkaw ahkang yu ai rai timung, ginwang ni dai naw galaw ya marit ngu tsun ai, anhte hkungga lara hte, o, KBC ginjaw kaw na, dai galaw ya rit nga na hkungga lara hte, o, MBC ni dai hku tsun nga ga ai law nga na, anhte ngam ai ni hkungga lara, shada da, hkungga lara ngu naw nga. Masha gaw hkrai sha, hkrai sha nga mai gaw n re. Rai majaw, ya, ndai WCC chyawm gaw ngai mung ya e du ga majaw, WCC ya na structure chyawm gara hku rai kun rai mung, atsawm n san ga yu majaw, WCC gaw, anhte chyawm gaw yu, anhte Yangon hpung u ga, Yangon hpung gaw, lawu ka ginwang ngu kata kaw rawng ai, lawu ka ginwang gaw gade kata rawng dang a, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw gaw KBC kata kaw rawng ai, KBC gara kaw rawng dang a, nang gaw MBC ngu Myen mung Hkalup Hpung ginjaw kata kaw rawng ngu gaw le. Ya ndai WCC gaw kadai hte a she? Ginjaw nga ai, dai hku rai ra, dai hku rai ra. Shada da, hkungga. Anhte hte shada da. Anhte awng dawng ahkaw ahkang lu re majaw, nga na, manang hpa tsun tsun mung, n madat ya gaw mung, n rai na matu hpe tsun ai ga re law. Chye na hkat na matu. Rai sa. Dai nga jang gaw, ndai hku law, ya ndai tsun dan ai mung, ntsa lam sha pyi, hkalup hpung masha langai mi re majaw, nanhte hkalup makam lam kani nga ta, lam manga nga ai, lak lai lam gaw, anhte gaw lam mali lu, ning re hta pyi, lu tsun dan lu ga, ngu na, ndai tsun dan ai re. Ndai ni langai hkrai hpe atsawm sha shani shanang mai sharin ai lam re, ya ngai ntsa lam hkroi sha tsun ai ga re, langai hkrai a lam, Bible study atsawm sha mai galaw. Ya, ndai gaw, sasana sara kaba Yuda hta e, ndai labau ni hpe mung, anhte tsun dan na, ya ndai labau ma ka da mu, mana ngai tsun sai. Chiang Mai gaw, kadai kanu wa ni shawng du wa, gara htinggaw ni kaw na ndai zawn, hpung byin wa na matu, woi hpang da. Labau ginshi atsawm ka da ai, nga ai history ndai. Dai ni atsawm mazing da ra, ya anhte nanhte ma ni kaba wa dai tsun dan ra, dai chye ra. Labau chye jang she, anhte gaw matut na lam jaw lam ang ai hku woi sa. Labau n chye sai wa gaw, grai yak re lu mi na ni gaw, hpa yaw shada lam hte gaw wa re n chye, shi du wa jang she, nang ta, mahkra, dan lawai awn ai ladan mung ya ang na tsun ai de, anhte ndai leadership a lam tsun wa jang mung, anhte gaw WCC gaw, ashe constitution ni nga ai, kaw da ai tara, nga ra ai, dai ra ai re law, hpa majaw ta, ndai wa woi awn nga ai ten hta, ndai hku woi awn taw nga ai, hpang na shi n rai ma jang, hpang na wa sa wa dik n ra ai, ndai hte maren sha shi wa matut sa wa rai majaw, shawng de sa wa. Gaw da tara n nga jang, ndai hku jaw, nang woi awn ai shaloi gaw, ndai hku woi awn da, nna hpang e sa wa wa gaw, ndai de woi awn ma wa, de wa na hpang wa na wa, ndai de hpe woi awn wa, nang de hpe woi awn wa, nang de na na gaw, ting de na, gara de mung malu kaba wa, leadership ndai. Dai gaw, Karai Kasang nga gaw re, nang ndai hku galaw rau, ning hku bai galaw, ning hku bai galaw, dai hku sha gri taw nga na, hpa n malu n kaba wa, shawng de n sa wa ai. Dai majaw, ndai gaw da ai tara ngu gaw, bungli galaw ai lam hta, tang du masan sa na matu rai nga ai. Ke, ya, ahkying aten gaw gara du hkra rai da, ngai bai na yi lu yu ga, wora na yi jaw ai, dai chyen du hkra nga jang, ya, naw sa wa ga, nambat manga, manga hpe rau hti yu, kai arau sha pyi hti dat yu ga. Hpung masha shagu gaw mungdan gawgap ai lam hta, Karai Kasang a mungga hte maren, htinglu htinglai ai lam, gara rap ra lam, shinggyim masha a hkawhkam, ngwipyaw simsa lam, ndai maga mamu ni hta, sari sadang hte shanglawm galaw sa wa na. Nawku hpung kata, hpung magam hpung shada a lapran, hpung woi ni hte hpung masha ni a lapran, hpung masha shada a lapran hta ra wa yang, htinglu htinglai, htingrai htingrat lam ni hpe, myi yang byin hkra galaw ya ra ai. B. Shinggyim masha a hkawhkam hte ngwipyaw simsa lam, ga mung ni hta mung, Chyum laika kaw na tsun dun ai hte maren, shanglawm galaw hkrai sa wa ra ai. Sumsing lamu lam hta Karai Kasang a myit ding nga ai hte maren, Myen mungdan hta mung myit ding wa ra, shakut galaw sa wa ra ai. Sumsing mungdan a gri madung rai nga ai, tsawra myit kabu ai, tara rap ra ai, kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai lam ni hte grin tsun nna, ngwipyaw ai shinggyim masha wuhpawng wuhpawng byin tai wa na matu, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa atsam marai ni hpe, kaw ka ai majaw le, i ya, nye tsun ai hte maren, Karai Kasang myit ra lam gaw dai mungdan kaw mung dik tup wa na matu ngu. Chyum laika gaw sumsing lamu hta Karai Kasang myit dik nga hte maren, ga ntsa mung dik wa na matu. Nga jang gaw, ndai gaw, ya anhte ndai htinglu htinglai, htingrai htingrat ngu ai amu, nawku hpung dai galaw na matu re. Htingrai htingrat mung nga. Reconciliation. Ndai gaw, masha lahkawng ga law hkat nga, n htup taw nga, n htup taw nga lahkawng hpe bai htup, htap htup wa hkra, lapran kaw na galaw ya ai masha, htinglu, htinglai, htingrai, htingrat. Hpa baw seng ta, hpung hte dai hpa baw seng ta, she seng law. Ya Madu Yesu gaw Karai Kasang hte shinggyim masha lapran e htingrai htingrat ya wa rai nga, htinglu htinglai ya. Ndai lam hpe chye mayu jang, Korintu laika hti, Korintu laika gaw mu na, masha hte Karai Kasang lapran e hpyen taw nga, hpyen taw nga ai hpe shamat kau na matu, bai jinghku hku lu na matu, dai re. Nawku Hpung gaw mungkan shinggyim masha ni hte Karai Kasang lapran e htingrai htingrat, htinglu htinglai galaw ya na amu, Nawku Hpung a lit re. Chyum masa gaw, Madu Yesu wudang ntsa si hkam ya, dai majaw, myit ngai wudang ntsa Madu Yesu si hkam ai shaloi gaw, ntsa Karai Kasang hte shinggyim masha htinglu htinglai ya ai. Dai hte maren, Karai Kasang hte htinglu htinglai lam lu sai wa gaw, shinggyim masha shada da mung, htinglu htinglai lam ndai galaw ra. Dai ahkyak ai lam re yaw, Mahte daw kaba 5 kaw htaw bum ntsa hkaw ai tara ni hta, Mahte laika daw kaba 5 sha 4 kaw rawng ai, shangwi shapyaw chye ai wa gaw a lu ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang a kasha ni tai lu. Dang e, anhte Wunpawng sha ni gaw, shangwi shapyaw ra ai ta, law nga yaw saga law hkau e nga na wa ning, shangwi shapyaw amyu myu hku bai chye na, Chyum laika kaw gaw, peacemaker hpe tsun. Blessed are those who peacemaker. Myen ga hkungga nga ting machyi mi tsun na law, သူတစ်ပါးချင်း ခိုက်ရန်ပြုခြင်းကို ငြိမ်းစေတတ်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ Ndai shan lahkawng ga law hkat nga, myi man nan n hkrum lu sai. Shaloi, lapran gaw hkungga wa shang nna, shi kaw mung sa, shi kaw mung sa, bai law, mara raw ya wa shi n chye na tsun ai, naw shi sa, shi tsun ai ga shi mara raw ya sai, nan lahkawng ga, lapran gaw, htinglu htinglai, ndai grai hta, ya ndai Mahte daw kaba 5 gaw, nanhte, gaw sai, kaji 9 gaw re, Mahte 5 kaji 9 gaw. Ndai ga si hpe tsun dan yu, peace maker. Ga san san na, nang gaw manang wa hpe, manang wa ga law nga ai hpe jahsim ya wa re ni? Shing n rai, galaw dat si jaw ai masha re i, wan nat, wan grau grung hkra, gara hpan de law. Myit yu law malawng le, law malawng, nang masha ga law hkan jang, yaw hku de lu law. Ngai gaw law malawng gaw simsa, simsa lam hte, dai hte she galaw ai nga masha rawt yu ai, hkungga law mu law, hkungga law mu law, ngu tsun ai maga de. Ga law hkat ai yan hta naw seng ai. Aw, masa naw yu ra ye. Kaning rai masa gaw ga law hkat ai gaw ye. Masha ma naw seng. Ndai ahkyak. Ndai. Kaba naw hkum myit u. Na dinghku kata gaw sha pyi. Oh. Ndai. n ju n dawng ga di ga da lam ni byin wa jang, nang ndai gara hku bai jahkrup ya ta? Myu lahkawng a, hkungga law mu law, hkungga law hkat mu law ngu na, sin ai lam ai su. Shing rai nang maga mi de kap na nang, galaw yaw law na de law, ngai ma karum na nga gaw le ye. Gara lam de lawm. Langai mi na, langai mi gaw lu lawm. Nkau mi gaw, ndai de mung, wora de. Nang hpe dai hku tsun ai gaw, nang de bai sa na, nang hpe dai hku tsun ai, dai wa rai nga, masha lahkawng hpe ajep shangun ai gaw, dai re, dai galaw masha manaw nga, dai manaw nga, shi na wa sana nan, shi gaw shan mahkai hpai hkra di na, u de, mi kaw na shi gaw akyang de rau. Jang gaw, anhte kaja wa le, nawku hpung a lit gaw ndai, shingrai htingrat, mungkan shinggyim masha ni, yubak a majaw Karai Kasang hte nhtap ntup byin taw nga ai hpe, Karai Kasang hte bai mahku mara lu na matu, kanawn mazum lu na, matut mahkai bai lu wa na matu. Madu jan madu wa lahkawng lama ma a majaw gan hka nga jang, nanhte i jahkum ya ga, bai pawng mu law, bai pawng mu law nga i tsun ga. Galaw ga n rai i? Mahku madu dai nga n rai i? Awng da nga i? Malawng ga le. Malawng maga awng dang ai i? Dai na. N awng dang ai mung nga ai de, n awng dang ai mung nga. Lasha langai mi gaw numsha langai mi hpe tsawra ai, numsha mung tsawra ai, shan lahkawng gaw n tsun gwi nga, gara hku mung n chye shani ai, dai gaw lapran gaw shang na, matut mahkai, htingrai htingrat lam galaw ga ni? Myen ni tsun ai gaw, awng tu ai nga galaw ga ni? Rai, hpang jahtum awng tu ai hte sha ya mat ai. Nang wa matu shakut ya, matu shakut ya, matu shi hte tawng rai nga le. Amyu myu nga. Rai timung, anhte myit hta bang da ra ai kaja wa, anhte gaw ngwi pyaw ai lam hpe shabyin yu ai. Dai majaw, ndai gaw, ngwi pyaw lam shabyin na matu, nang gaw ka da nga, nawku hpung kata e. Nanhte jasam ni hpe hkum sa tsun law, kata gaw pyi n htuk ai ni nga ai law. WCC ni chyawm ngai ya hkai du ga, ngai yu yawng rai tsawra hkam nga. Tsawra n rai. Kane ga law mung n nga n rai. Masu, masu ya, masu. Nanhte hkaw masha ni le, ndai de na hpung woi ni a lapran le, n ga law ga ni? Kalang kalang, pawt singdawng ai lam ni n byin ni? Hpungtau ni, hpungtau shada da, byin ga ne, byin. Num ni de ne, wa la ni a lapran e, n byin ai i? Ramma ni de ne, asak bang kaba ai ni a lapran e, hpa n byin ai i? Hkra hkrai. Ya, nawku hpung kata hkan ne, hkan maram sam yu, ngai hku yu yang chyawm grai pyaw zawn, kata gaw le, kata gaw, myit masin ni wa tsan taw nga ni rai nga. Myit tsan taw nga ai, masha gaw rau dum nga ai, masha chyawm myit masin ni wa, dai hpe tsun ai. Ndai anhte dai hpe grai, grai ashe ra, tsi kau ra ai. Na twi rawng kau nga ai, n kaja. Dai majaw counseling ngu ai, counseling. Dai hpe, nawku hpung kata yaw na gaw ka da nga ai. Hpung magam gun shada da mung. Woi, nang sara ni shada da, sarama ni shada da, n ga law na hkum shadu, n myit mala, n hkan hkum shadu law. Kalang kalang ngai hte ngai le, ningmu n bung ai a majaw, yu yu, rai nga. Hpung masha shada da lapran e mung, dai ni nga. Ndai ni, hpung woi ni hte hpung masha ni a lapran. Kalang kalang hpung masha ni anhte hpung woi ni hpe yu n gun n lu. Hpung woi ni mung hpung masha ni hpe, ahkawng ngu na i hkye n galaw ai, atsawm sha n woi lakawn ai, dai hku byin ai, dai shaloi, myit masin ni mala hka, n pyaw sai gaw, nanhte myit yu, nanhte kaja wa myit masin n kap ai, hpung woi langai mi, hpung magam gun langai mi, nanhte man e tsap nna, mungga ni htawn taw nga, akyu hpyi shaman taw nga yu, na myit hta gaw shi hpe n ju taw nga. Yu sha yu taw na, kaning n chyum rai na, amen gaw hkan galaw galaw na myit hta gaw, n lawm taw nga. Nai ni, ya gara hku shaman chyeju byin ai. O, ya hpaw nga wa mung shaman chyeju n byin ai. Nang madat nga wa mung shaman chyeju n byin ai. Hpe na anhte hkalup hpung ni gaw nanhte chye n rai i, masha ni zawn hpa kaga mi, hpa gaw sangkan ni lu ai lam mung n nga, nanhte zawn zawn maren mara sha nga. Rai jang, kalang kalang gaw, anhte hpung woi ni hpe mung kalang kalang myit hta gaw, hpa zawn n nawn wa, dai gaw myit ni mung byin wa lu. Kalang kalang gara hku mu wa lu ta? Nanhte anhte hpung woi ni hpe gara hku mu ta? Anhte jaw ai shabrai sha ta ni yawng tsun ai gaw galaw. Ai, n rai jang, htup kabai kau na. Dai mung rai nga gaw, hpung masha ni jaw ai hte hkaw nga ni rai. Lawa anhte mung, mai law, mai law, nang ra ai hpaw ta tsun yu. Karai mungga hte bung ai, n bung ai ni gaw hkum tsun sa ya law law se asin pyi na matu, ning re ni mung byin wa lu ai. Rai jak ai lam hpe, kalang kalang dai ni nga ai, nawku hpung gaw. Ngu jang, hpung kata gaw, hpung hpung, uhpung, group, group, na masha, nye masha. Dai gaw Korintu laika hkan rai rawng ai law. Anhte sumlut ni, anhte lahtaw ni, anhte lahpai ni, kadai ni nga gaw ni, n tsun shapraw tim dai gaw rawng nga. Dai gaw lama mi naw re, anhte kut hkai ni, bai rai sai. Anhte shata hku ni nga gaw ni, dai kata gaw rawng taw nga. Dai, anhte kyengtung ni, hpung langai mi gaw dai group ngu ai dai, uksu nga ai, hkoi wa jang, n jaw. Nanhte group mi gaw, ndai wa gaw, anhte gaw, ndai wa hpe she, anhte gaw sara hkawng dau hpe she. Dau hawng. Dau hawng. Dau hawng i. Sara dau hawng hpe she. N re, wunaw raw mai she. Ngai gaw dai ni n re, ngai gaw hpung tau tu seng she. Dan re myit ni wa rawng wa jang wa dai. Ya wa hku rai nga. Nanhte hpa tsun tsun ngai gaw bau sa naw seng sha re yaw. Dai hpe n pyaw mat na. Dai hku nga jang gaw n pyaw mat na. Ndai hpung hpe hku myit shang wa jang. Dai ni nga jang, dai gaw, dai zawn zawn byin wa jang, htingrai, htingrai, htingyu, htingrai. Dai ni n mai nga yaw, hpung langai mi gaw, dai zawn dai myit n mai nga. Anhte woi awn ai ni mung, kadai hpe mung myi man n mai lata, yawng hpe. Ya, sara ni hpe mung hkra hkra gaw, grai tsun ai gaw, amyu myu. Ndai sara ni gaw, o, shi sa mayu nta sha sa nngai gaw, galoi mung n sa nga baw ni le, dai baw ni hpung masha ni chye tsun. Yangon kaw gaw hkum tsun, gara nta mung n lu sa, shaga na sha-ang da gaw sha, nang hpe ndai lawk sha-ang da ai, ndai lawk kaw na shi nhtoi hte shi dai dinghku dai hku sa, tinang na tinang nta langai sa kawan na mung kaja aten mung n nga, she tsam da ai lit pyi n hkrai hta tsam mari hte galaw. Church visitation ngut nna hpung masha ni nta sagu ni hpang de sa yu, kawan alak mi sa kawan pyi n lu galaw rai ngu. Kai tam na ta na amu ni, dai majaw ya ndai gaw, atsawm sha lu, dai mi hpring sa la lu, sa lai lai lu ai rai. Wora gaw nang hte hpawt kaw na shi na, ngai hpawt ngai, ngai hpawt ngai. Rai yang e, ndai hpe, ndai htinglu htinglai amu yaw, ndai reconciliation, ndai galaw. Tara rap ra. Htinglu htinglai amu hpe kam yang galaw ngu n tsun da lu, n byin yang byin hkra galaw ra. N pyaw taw nga nga, nang hkum yu taw nga. Kachyi sha rai kaw na kaba wa. Grai yu ra yaw, hpung kaw yu ai ni. Na ma, n ru n ra byin wa na kaw ni, n pyaw n ngawn byin wa ai. Lang na si kau ra. Dat tawn da kaba wa jang n hkra. Ya, majoi mi tsun ai na yaw, anhte chyawm gaw, Karai Kasang chyeju pyi naw rai nga, kaka hpunau ni gaw hpung garan ai wa nang nu na hprit hpa she rai gaw, Wunau wa ni nga jang, wa, ahkoi htup gaw lawm ai ni lawm, Lashu gaw mi kaw na ndai Shan Miao ahkoi htup ngu ai, dai kaw rawng ai wunau wa ni gaw, ndai wa ahkoi htup kata de n kam sha, n kam pawng rai, ndai mung wa sha gaw rai, ndai mung wa sha gaw rai, ndai wa lahkawng wa n htuk hkat. Shi mung wa, ngai mung wa, dai wa lahkawng wa n htuk na, o, manghkang ni, nang ginjaw kaw na sa ya ni, n law, kaning n hkye di, dai hku dat tawn da ra. Wa ga ta wa hte mahpyin ai mung matu ni. Anhte na, hkang bai rai ga, hkang ni mung kat lang bai. Shanhte htu Kali kabaw dai gaw, shanhte mung ginjaw langai mi galaw mi wa. Rai nang hte mi kaw na shanhte hpaw da hkang ginjaw ngu mi nga. Mi gaw ZBC ngu shamying da, Zomi Baptist Convention a hpaw da. Dai hpe she mying sa galai kau shut na, ZBC ngu kaw na CBC sa galaw kaw na, Chin Baptist Convention a. Dai galaw jang gaw, dai mying dai n ra, wa taw, wa taw, gaja ma mi kaw na garan yu, jahte dang taw nga, matu mu sai hte rau gaw. Dan rai na hte, ndai Lashu kaw galaw ai, anhte na mung saw kaba gaw, dai n hkap la shi ai dai ni wa, shanhte ndai saw kaba gaw, gyen shang wa na, masha sa hku sa wa na, shanhte sa shawn ai, shanhte mung hpoi htup langai jaw na, hpu ginjaw langai jaw na, nanhte ndai sahtawng n mai lung shi ai, nanhte lung na ahkang rai n lung ai, dai kaw rawt shawng shai na gaw, dai ya tinang lam tsun kaya kahpa gaw re ai. Lashu kaw rai nga, wa ahkoi htup ni gaw n ta madu. Na zuphpawng kaw dai kaw sheng mung sheng kan, wora wa tingnyang de na gade tsun tim n dung hkaw sai gaw, wora hpyi ra ai n lu, hkum tsun sa nawng ai tim n lu jang, abang hpung wa lung htung yi ni karawt hkra lu. Zuphpawng kaw na, labau hta gaw n nga ga, dun shapraw ra hkra hkra re gaw n nga, ndai lam gaw labau shang ai. Grai garan wa ai ngut ndai. Ga garan ai nga kaw na gaw, grai yak ai re, grau na makam masham de seng wa ai. Grai yak. Ya anhte pyi hkum madup lu la sai le, 1977 ning, jaw masat poi kaba galaw ai. Dai gaw kadai sa lawm kai, ta shaw pyi jaw masat poi. Nawng nang ba gaw galaw ai. 1977 ning le, jaw masat poi, yaw ngai, htawng, su, mali, manga, kru, le le hte nga mai ni n mu lawm ai. Dai shaloi gaw, naw mana, kahkyin gumdin le, nawng nang ba gaw, anhte myu sha ni gaw gade daram tinang amyu hpe tsawra ai kaw na, dai poi a matu nga jang, nkau mi gaw mawdaw hte sa ni nga hpan dan, lagaw lam 15 ya hkawm na sa ni mu nga. Oh, Puta o de na, gara hka hku mung de na, wai mawng na, hpyi maw maw na, kam hpyi maw maga de na, lagaw leng 10 ya, 20 ya jawn na sa ni mung nga. Anhte myu sha ni gaw sa na nga sai kaw na gaw yaw ai law, gumhpraw n lu ni n ra ai, hkauna dut ang dut, dai hkoi rai. A pawng yang pawng sa, masha sen hku rai wa. Gara hku shadu sha, gara hku yup, nang nang pa hku yup ai, dai gaw dai gaw, hpung hku hkan mung yup ai, hpa n na. Jahpawt rang shan ni, garan shan nan tam hkram rai de, mawk marai manga, marai manga nam lu, mawk mawk mawk, gade gade, gade gade, lam wa. Rai wa sai gaw, a law, n-gun ai. Dai timung, jaw masat poi ngut na gade n na ya gaw byin. Ka yaw sai poi. Hpa byin mat ta? Hpa byin mat ta? Madung pung, n madung pung, dai hku rai sai wa. N rai ni law? Dai pyaw hpa i, yawn hpa i? Yawn hpa i. Dai ni hkra affect dai ni rai na. Kaja gaw kadai mung n re yaw, kadai mung n re, anhte hta rai nga. Nan tam sha ni, tam sha na, jinghku ni hkrai, n rai ni law? Garan mat wa ai. Jawn shaw yaw yin gaw dan jaw tsun. Jawn shaw yaw yin gaw tsun ai. Anhte langai sha de, lahkawng n re. Anhte hpe rai gaw, KBC ni hpe gaw, di hkrang nga na tsun ai ta? Gaw, madung hpung ni hpe gaw, ma da nga tsun ai ta? Dai marai sha re na, da ka ngu gaw dang kang na. Ma da ngu gaw mai da na. Sha gaw, ga law ka taw. Mai da. re, anhte shada da. Dai majaw, hkyin hkumhtit na lam ngu gaw, ndai gaw, dai ra nga gaw, ndai reconciliation gaw htinglu, htinglai, htingrai, htingrat ngu ai. Dai ra. Ya, sai galaw law, WCC rau re nga, ngai hpe n-gun jaw ai, dai gaw, dai ya sha ai. Wunau ni myit hkrum na rau hkau nga gaw, Karai Kasang gaw asak hkrung ai shaman chyeju dai gaw, 133 lang na shakawn kungdawn hpyi yu. Hpunau ni myit hkrum na rau hpawng nga gaw, gade ngwi pyaw ta. Myit hkrum yang she lu hpawng ai re law. Lama ngai hpungtau tu de ngai myit n hkrum yang, ngai hpiksa jaw de ngai shi nta n sa gaw. Hpiksa lu de ngai n sa ai, myit n hkrum nga gaw. Myit hkrum yang she rau hpawng. Grai matut na ndai. Myit hkrum mang hkrum de gaw gap sa wa ga. Dai gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu. Htinglu htinglai ngu ayen galaw ra. Nta hku kata gaw pyi grai galaw ra. Galoi mung ndai reconciliation mung. Da ka hte ma da ye. Lashu hpung up sara kaba tsun tsun ai gaw. Lashu hpung up sara kaba 1000 hpawng hpawng hte rau amu galaw ai shi mung grai. Nang tsun ai ga naw hkat, ngu jahkring hkawng nga sa hpawng wa shi gaw KBC amu galaw. Dai wa tsun ai mung, dai a gaw re ram tsun ai, dai lahkawng wa, n gawt hkaw na galu sa hpawng wa, dai wa, ram sai law, ram sai law. Nan lahkawng tsun ai maren sha re law, ye hte malik sha re law, ye hte malik sha re. Ra hkawng hkawng man ga rai chye law, ye hte malik sha re law. Rai jang gaw, tara rap ra lam, justice. Ya, n tara ai lam ni hpe gaw, anhte gaw ninghkap ra let, dai gaw hpung ngat na ni. N tara hpe gaw, n tara ngu tsun ra hku rai nga, dai tsun ai a majaw mung, ari hkrum wa hpe n hkrum wa na i? Rai timung, n jaw ai. N jaw ai nga hpe gaw, n jaw ai ngu tsun na sha rai. Tara rap ra lam, justice. Ya, anhte, mi tsun na, mungkan hte hpa n seng ai dai hku n rai law, mungkan na nhtoi de a jum tai u nga tsun da majaw gaw, anhte gaw nhtoi de, nang shut ai, shut ai re law, anhte gaw tsun gwi ra. Ya anhte pyi n tsun gwi nga, manang ni e tsun gwi nga, Hkristan n re ni gaw di di tsun gwi, rai hpa shut ai, hpa shut ai, rim rim jang hkam rawng, htup rawng, bai pru, bai tsun, bai pru, bai tsun gaw, Hkristan n re ni hte galaw gwi gaw. Anhte ni gaw, anhte ni gaw dai hpawng n ga, n law htum, ngai katut shang na mu, dai mi gaw law katut sha la na gaw, e, dai hku. Ya hpunau ni gaw, gwi gwi rai, tsun, rim yang sha, bai pru, dai, n tara hpe gaw, n tara nga tsun, nni nkri hkrum sha na re, n chye na n re chye, tsun. Anhte na, nawku hpung gaw, hpa majaw Karai Kasang gaw dinghpring ai tara rap ra, anhte gaw tara rap ra lam hta, tsap, n tara hpe gaw, n tara ai ngu, anhte gaw, tsawm sha tsun gwi ra ai. Dai majaw, ya, ndai lama, ndai kata gaw, dai mi, ngai hte ngai, dai mi, n chye na ni hpa ni byin jang, pyi nyen hta galaw kau ra, n mai shatwi da, dai hku re ai, san sha di kau na. Bai na, anhte hpung sha ni galang galang, n shaga re law, ngai hte ngai, ngai yu nga, anhte Yangon hpung kaba re gaw, masha hkying hku re gaw, ngai yu nga, anhte ni shaga nga. Shaloi, anhte gaw aten kadun n jawng mu shing na, si hpawng sa lung, lung hpawng mi ni, nanhte hpe yu nga, nanhte n shaga hkat nga, n shaga ai. Ngai yu nga le, nanhte dai wora wa hte n shaga ai. Nau rai dum ai da. Nau rai dum kam shaga. Choir rau mahkawn ai ngai yu nga, choir group langai gaw rau mahkawn ai, nanhte n shaga hkat, n shaga ai da. Hpa rai na da, shi mung shawng hta n shaga wa da. Ha! Shi n sa ga, nang shawng hta shaga ra gaw mu. Nang hpe n kam shaga wa hpe, nang grau sa shaga ra. N da, n shaga ra. Yak sa. Dai hku, dai hku rai ni mung law law nga lu. N da gaw. Dai gaw myit n mai rau, dai gaw myit n mai rau. Ngai hpe nang n kam shaga wa, ngai pyi shakut na law law sa shakram ra shi hpe, ngai nga ni hpa ni, tinang mahtang shawng shaga na n ga, dai galaw ra. Hpa madu ta, ndai hpung ting ngwi pyaw na matu gaw, dai kaw na hpa, htinglu htinglai, n byin yang byin hkra galaw, tara rap ra lam shinggyim masha ahkaw ahkang de ngwi pyaw simsa lam magam bungli rai sa. Ndai kaw na jahkring na, na kaw na na yi htu sai gaw. Re ai, 11 ce, dai majaw, yawng sing da ya le, ndai nambat manga pyi kaw sha naw ngut ai, ngu bai ma. Dai hpawt ting shakut na, madat ya yawng hpe rai chyeju dum ai, ya bai matu.